Amin. Bèk, amin. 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 Aman mana? Amin, aman, amin, aman, amin, aman. Rupanya. Ya, berarti lafai amin stempel cap Allah. Maka selesai ibadat, baca amin supaya ada stempel. Jadi, meunyoe malam-malam tarawih, di buleuen puasa keunan tawoe gampông, jak tarawih, biasa malam phon ramé. Meulasah lé, malam keudua ka jeuet bacut-bacut. Nyang malam phon, nyang ustazah-ustazah mandum bak batu bahu seulukong, bak jaroe boh musabah. Woe jayah, ya, gitu kan. Mak-mak lagèe malam phon, bak ateueh bahu musala, boh musabah Quran, malam phon keudua, keulhèe, keupeuet, keulimong, keutujoh, nyan mantong geusét. Malam 20 watèe bak jaroe ka keulhèe seuleukom, tapi ampia. Nyang beureukan ateueh ulèe geupeugah Quran, jinoe ka opon. Meurumpok bak jalan nyan, ho nyan, ya teuku seupet. Jadi, makin keuneuk akhé Ramadan, makin sibuk dengan perhiasan-perhiasan kueh. Padahai kueh di keudè dum kueh, tapi dia tetap sibuk. Nyang tuha-tuha pih sibuk, nyang dara-dara pih makin karab abéh tarawih, makin hana jak lé tarawih. Padahai dalam tarawih banyak doa-doa. Makanya gurèe-gurèe, teungku-teungku nyoe belajar doa-doa yang banyak lam bilék. Apalagi doa-doa kamilin hafai. Bacut watèe woe gampông baca doa kamilin. Bacut ulôn hanjeuet lôn hafai, mè keureutah. Tuléh keureutah, doa bak keureutah double folio, pasoe lam kantong. Pat teuntèe teuk keuneuk imum teungku, watèe nyoe guru baca doa. Gèt. Siang pun, keureutah lé. Ya. Bai buka, ya, keureutah vaksin. Umat teungku imum lagèe ma salah mè keureutah. Insya Allah teungku imum kali-kali lé indah berjalan, bang. Mè keureutah. Meunurot jeuet tabaca doa takalon, meunyoe hanjeuet leubeh gèt kalon, hana salah. Nyoe ladôm makin hanjeuet peuka-peuka lam dum salah. Mungom-ngom di ujong. Jadi. Wa bejadi. Wa bejadi. Doa mungom-ngom pahayo dia. Kan kudu-kudu. Kuku bima. Jadi, kudu amin kuku bima dah oleh upinya. Makanya, meunyoe doa hanjeuet kalon. Kalon, buka aja kertas, baca. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Bagus. Ureueng likot, amin. Seunang até. Takheun nyang kheun-kheun bangai tanyoe kon dua droe kai wiyong ngon sabab na keureuja. Nyang kheun jih kheun kalon lom jeuet tu. Bèk apeurumoh jih paih nyan gitu. Nyan tanyoe pih watèe na keureutah pih sombong. Hana eu teuh keureutah. Sabab jeuet apai dua krek jeuet gabai, hana eu teuh keureutah. Ujong ngon, Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Jeuet, oh, jeuet. Bah geulhèe krek, bang eu keureutah, bah na lé. Sabab kipah angén tiga ai papeue. Bah hana meuho keureutah kan. Keureutah hana meuho lé. Rupanya keureutah ka bak jaroe ngon deungon mak-mak. Dikawo-kawo. Dingon pih sadum batat, iseuôt deungon hang kubi lé. Nah, hot nyan kan. Makanya meunyoe teungku carông-carông, makanya lam dayah na peunoh kitab mantek. Ileumèe akai lé. Bang eu keureutah hana ibi lé, balek ju. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuampon desya kamoe, desya ayah kamoe, mak kamoe, desya ureueng nyang jak keunoe mandum. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeumudah rezeki kamoe nyang haleue. Bah baca lom. Nyan teuk abéh ngon Al-Fatihah. Nyan nyan keu rumpok carông teungku nyan. Wah, geubeuet nyan. Sipayang yo. Oh, mak geuh na nyan. Peujeuet bunoe phon basa Arab langsong geuboh makna. Kon geuboh makna keureutah keudroe. Makanya meunyoe tanyoe le akai, na cara keudroe. Nah, nyoe kok mangka gadôh peutang, Al-Fatihah. Baca. Lafzul amin laisa minal Fatihah bal wala minal Quran. Maka baca lafai amin. Makanya amin yang penting, stempel Allah, cap. Ya, buka. Jadi, sering-sering mé nama gurée dalam doa supaya mangat beureukat ileumé. Mé, nyang keujeuet lam doa sering taseubut doa gurée. Allahummaghfir lana, Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa li jaddi wa li jaddati wa li ustazina wa li masyaikhina. Kan guna mak gurée-gurée mandum. Ah, makanya dapat keberkahan ilmu. Ureuëng nyang han tem mé doa mukmin dalam doa, nyan ciri-ciri dalam kubu han jeuet tajaweueb watée tanyong, "Wa man ikhwanuka?" Lam kubu kana geutanyong teuh, "Wa man ikhwanuka?" Teuh saudara. Jadi, kana watée udeb tabeu tamé doa keu mukmin mukminat, maka trok lam kubu agak cikang lidah. Jadi, sering-sering mé doa keu mukmin mukminat lam doa, baik pajan kapan-kapan mantong baca. Leubeh-leubeh watée tanyoe nyang watée baca khutbah imam, watée baca doa imam nyan beuet jaroe. Tapi ladôm-ladôm watée takalon lam masjid hana beuet jaroe. Sabab na geudeungoe hadis bahwa hana jeuet seuôt amin gob. Geujeuet teuh khatib baca doa hana seuôt, duek lom. Padahai sebenarnya di saat saboh uroe sidroe sahabat geubaca khutbah. Ata sahabat le, sahabat peuet, sahabat 10, sahabat 40, banyak sahabat. Nyang geukheun sahabat tiga kategori sahabat. Udeb semasa dengan Nabi, beriman kepada Nabi, geureumpok kalon wajah Nabi, nyan sahabat. Lhée boh kategori sahabat. Baru geupeunan sahabat beuna tiga. Udeb semasa dengan Nabi, geumeuiman kepada Nabi, geureumpok kalon wajah, nyan sahabat. Na nyang ureuëng udeb semasa dengan Nabi tapi hana meuiman keu Nabi, Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan hana tamong dalam sahabat, karena hana meuiman. Udeb semasa ngon Nabi, geureumpok kalon wajah Nabi, tapi hana iman keu Nabi. Nyang keulhée na udeb semasa dengan Nabi, beriman keu Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi. Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, gobnyan udeb semasa ngon Nabi, geumeuiman keu Nabi, tapi hana reumpok kalon wajah Nabi, Uwais Al-Qarni. Maka gobnyan geupeunan Sayyidut Tabi'in, panghulée segala tabi'in. Meunyoe panghulée segala aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nyan Sayyidul Aulia. Tapi meunyoe Sayyidut Tabi'in, Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni hana geureumpok kalon wajah Nabi, karena beliau bak geuhira ureuëng syik geurumoh. Jadi bak geuhira-hira mak, wafeuet mak, baru geujak u Madinah gak meureumpok ngon Nabi. Nabi ka wafeuet. Jadi hana reumpok kalon wajah Nabi. Bukan karena geutamakan mak daripada Nabi, bukan. Tapi karena beliau na mak, seandai jih geulakée izin bak mak bertemu dengan Nabi, mak juga geubri. Tapi Nabi neubalek. Peue neubalek Nabi? Wahai Umar, wahai Abu Bakar, apabila esok hari bertemu dengan nama Uwais, kirimkan saleuem ulôn kepada Uwais. Berarti Uwais meureumpok saleuem dari Nabi, karena gobnyan geuhira mak. Maka ureuëng nyang sayang keu mak nyoe akan berhadapan dengan Nabi uroe kiamat. Insya Allah akan meureumpok kalon wajah Nabi uroe kiamat. Ureuëng nyang sayang keu mak dan keu, meunyoe meunan neupeugah Teungku, ka keuh teungoh kulakée ing bak awak ju. Teungku kobra sayang keu mak, Teungku neuh, tapi-tapi kuklik nyoe dayah, kulayak eu mak, Teungku. Bah, mak di rumoh baik-baik saja. Nyang namun meunyoe tanyoe tawoe gampông nyang susah mak. Susah mak, sabab ulôn tanyoe ri nyoe. Susah mak. Keunoe. Nyang teuseupôt. Idong kok brat syukur, alhamdulillah. Geupeuduek keunoe. Nyoe pih meunyoe ka hana meureumpok taufik hidayah Allah, droen hana meureumpok keunoe. Nyoe Allah geupiléh droeneuh keunoe. Sekian banyak di luar sana, maka setiap meugreb lheueh baca Yasin, Doakan kepada kawan-kawan yang di luar sana, "Ya Allah, berilah taufik hidayah kepada kawan-kawan ulôn, ya Allah. Gerakkan hati mereka untuk datang ke dayah, ya Allah." Hana meusti dayah nyoe, dayah-dayah laén pun boleh. Doakan kepada mereka yang di luar sana. Kadang-kadang semasa dengan teungku, semasa dengan ustazah, maén-maén HP di rumoh, cuma balah-balah WA, cuma maén-maén Facebook, kana maén-maén TikTok, tapi droen geupiléh lé Allah tidak mengenal handphone. Kan hana turi HP, tapi hanjeuet ba. Igob tiep uroe bak jaroe HP, tapi droen tiep uroe awamé. Wa na'udzu bika min syururi ma baqa wa kasam wa kasam wa kasam lam nudah lakam mudah dah halal. Tapi kalau di luar sana, ya, duek. Nyoe mata kalu. Main game. Keu bukti droeneuh watèe woe dari dayah, sigoe-goe watèe ka na izin woe ka bak keudè kupi. Duek bak keudè kupi, peuduek kupiah-kupiah, singkliek kaki kamu. Nyoe pih kadang-kadang tanyoe nyang ina-ina main TikTok. Adi wét, rata keudè gob duek, bak kafe-kafe duek. Adi peusan ie nyang mewah. Adi cok HP, bloe HP nyang iPhone. Nyang lagak foto, selfie-selfie tu. Tapi kadang di dalam pondok pesantren lagèe nyoe tidak mengenal HP, tapi tunggulah saat-saatnya engkau akan mendapat lebih daripada iPhone. Lebih daripada iPhone. Tunggulah saat-saatnya. Tunggulah, tunggulah. Sikalon tunggu, sikalon tunggu. Neukalon lé gurèe-gurèe, abu-abu, u blang hana geujak, u glé hana geujak, saho hana geujak. Buet, seumeubeuet, beuet, meuratéb, seumeubeuet, seumayang, halot, sulok nyan buet. Umrah bolak-balik. Umrah bolak-balik. Ideungoe tabalek-balek, lam blang, lam sa hana leupah. Na leupah meunyoe na intat ata barô. Nyan pih keu lom, nyoe bèk teuntreun lam moto gadôh. Aku duek lam moto cunggok luwa gok langsang. Hai gitu. Makanya tunggulah saat-saatnya, jinoe teungku-teungku gohlom neuteupat pat Meulaboh, gohlom neuteupat pat teuh Jakarta, gohlom neuteupat pat teuh Malaysia, gohlom neuteupat pat teuh Langsa, gohlom neuteupat Pekanbaru, gohlom neuteupat Batam, tapi tunggulah saat-saatnya singoh akan berangkat membawa ceramah tausiah ke negeri orang. Tapi dengan catatan duek lam dayah istiqamah. Painan di luar sana pegang HP. Tanyoe mantong na masa-masa akan tamat HP. Tunggulah. Tunggu, awak nak ganggu. Yang ayam yang daging gu. Gu, nyeng, nyeng, gu. Allah. Insya Allah, kalaulah alim suatu saat bukan King saja tanyoe, tapi mobil Lexus, Alphard, insya Allah. Kadang-kadang singoh malém teungku 2040, kadang moto bukan, kadang pakai sayup moto. Malém dudoe abu nyoe mantong moto jak di jalan. Malém droe teungoh ateueh bak padé ipong. Tapi meunyoe awai that neupeupo tah likot bilék nyan malém. Laula lim-lim la kasura alim, dak meukeun kanak-kanak that jai rumoh malém. Meunyoe hawa keusi cicém, beuseuring duek binéh paya. Eh? Meunyoe hawa keusi cicém, beuseuring taduek binéh paya. Meunyoe ka malém, meunyoe ka ruméh hana payah lé takhém, meunyoe ka malém hana pike lé keu kaya. Tapi nunggu banyak pergi gaya aku. Meunoe ya, rezeki terbagi-bagi. Na rezeki mamluk, na rezeki mau'ud, na rezeki maksum, na rezeki madmun. Nyang model Maksum kadang terbagi-bagi. Masa ureueng chik kan jak u blang, dapat reusi, ubloe padé. Lé keumukoh, idong jua awak bloe padé lam blang. Peuék jua teuh kilo mandum ubloe. Nyang hana ubloe kupo padé. Abéh glé lam blang. Ibulieng péng inan. Langsung cash ateueh jumpung. Padum po péng? 5 juta. Tersenyumlah pasoe péng dalam. Bèk ada kala kantong, ada kala kéh, cok pasoe, woe rumoh. Nyang péng soe po péng? Péng droe kan? Péng lagôt padé kan? Iya, péng droe, 5 juta. Tapi trok rumoh terbagi-bagi. Kadang ayah nyang peubloe padé geukheun lé mak. Habéh ubloe padé, ya? Ka teuma awak nyoe na lam blang, hai tamangkot lé, ulôn dulu. Padum po péng? 5 juta awai tu. Neubayeue péng lôn lé 2 juta. Kacok 2 juta ka bayeue péng mak. Tinggai lé. Na anak alam, ya. Honda ya kan, dia jaga ya kan itu dia. Nah, saat ya kan di jalan lagi kompor. Cuman, na udah nyang bawa bengke, bukan mencuri ya. Ini péng ya, ruca uang dah. Kajok péng di ruca, tinggal uang. Nah, ni inong dah. Nyang kuliah nyang kon ka lakée skripsi ya. Sida jinoe ya. Ka jok wisuda jinoe. Nyang moto. Na adék ya upu. Ya. Udah deungoe nyoe ya udah ya. Ka udah deungoe ke jih laptop. Tinggal waktu. Ayam juga udah. Troh keudè kok, ureueng pupuk ulôn jok péng. Ka bayeue pupuk ilèe 150. Keunoe 50. Nyang 50 nyan pih ka jok keudè upi. Na ngon peuet. Padum bloe deh, ha? Hanyo. Padum na ngon? Meujan. Mabong ni lé. Nyan tadi tu. Nyan tadi pun 50. Hai, tuan ni lé. Boh meunan tu, bèk boh dieng. Boh meunan tu. Ka peuet. 10, 40. Ada kunjuk iya, hana peusan iya. Ka ku buet iutin kan. Ai keulieng ah. Rukok lé, rukok. Rukok ya. Rukok buet apa? Dua apa? Wah. Hana teupeu. Nyan bunoe dari blang padum rukok? Moita, goi ke dia? Ale. Nyan punya apa rezeki? Nyang ka jibèk tak ragu pun kaya, mana dia? Nyang kaya-kaya juga nyan deh, hana payah beungèh-beungèh, hana payah benci-benci. Kadang-kadang geutanyoe duek lam dayah mantong kok le rezeki. Nyang keu duek dayah. Tapi ka hana rezeki. Dum. Jak lé ureueng bak Abu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu, nangkah rumoh Samadiyah ureueng sie tu." Geuh. "Pajan jak?" "Untuk seumalam." "Bèk seumalam ganggu buet nyan. Nanti poh 5, wah, poh 5." "Geuh, insya Allah, poh 5." Ka jak. Di Samadiyah. Habéh Samadiyah keu kulhu ratib ureueng doa lah. Sebab salok surga udah wah. Apa tu bulèe ujong wah? Di dayah kan tak kenal ujong wah. Nah, ada apa gambar ujong wah? Tabloe buku na gambar ujong wah ni. Tapi jak bak ujong wah. Aleuh pajoh bu mandum ka geudong po rumoh bak pintoe, jak woe lakèe singgah, kamplok sigoe lakoe. Man 20, 20 rokok. Terus dayah buka 20 ribèe. Bu deungon wat, teuka 20 ribèe. 20 ribèe kai theun meusigoe Jumat. Ya, abéh péng nyan ka trok lé lom. Assalamualaikum, wassalam. Nak ka rumoh tu. Mak, tak nyoe bang, ding hari tak nyoe. Neumé awak nyoe seumayang manyèt. Kami ni wala. Tu seumayang manyèt amplop 20 ribèe tu. Woi, nyan itu tiga Jumat ni kami ngai lok. Hai, kau dah ganti umi ngai lok kan. Kenapa dia pulang rezeki dia sudah nang rezeki dia. Nang rezeki dia Allah. Dum. Nyan trok lé ureueng kaya, assalamualaikum, waalaikumsalam, lam kawan, lam seujuek keudè lah, lam seujuek keudè lah. Aku meudeh lom, keunan buka lam, tawoe amplop lam. Hanya tunyok rezeki sigaret nyan geubri lé Allah, ya lagu peue. Dan taduek lam dayah hana aman keudroe. Pajoh bu ngon mangat nyan, geujok pajoh bu beuna ngon mangat. Nyang jadi duek meh ngon bu, pada tinggong. Baik tinggong jeuet hidup, tapi taduek deungon. Nyan dah pajoh rumoh, teungku mesin. Di dayah, ulèe cukup-cukup peuet dah. Nyan tuleueng tinggai, mantong piep tuleueng. Nyan lheueh pajoh bu, lheueh tinggai. Hana payah murah pih. Tinggai cok cék teutong singoh teutap pajoh lom. Ingat keulezatan meunyoe geubri lé Allah. Meunyoe tawoe rumoh, cak ék tadi ni ureueng agam. Bu ié nyang ié botol. Di dayah, ié ulang. Teudah na ureueng culok lé ulèe nyang ulang. Teungku meutuwah, ié kulah neujép malém. Malém. Kok bisa Teungku? Nyan. Karena di antara geutanyoe nyoe na nyang geusembunyikan waliullah hana taduri. Iji watèe geukheun aulia kon jeuet peugadôh droe. Nyang geukheun aulia ureueng nyang ka gleh that até. Kadang seukian banyak manusia-manusia, na sidroe nyang pasoe jaroe lam kulah nyan, nyang keu ié kulah nyan keunong jaroe aulia Allah. Hana taduri dia, tacok di nyan ka jeuet. Tapi hana taduri nyang cah ureueng. Makanya Allah geusembunyikan lima pada lima. Allah sembunyikan lima pada lima. Yang pertama, Allah sembunyikan ridha pada segala kebaikan. Pat-pat na kebaikan, na nyang geusöm ridha, tapi hana teumpat, tang teuh. Nyan taseumayang tiep watèe, tapuasa tiep thôn. Tatahajud malam, duha uroe. Tawitir lom, tazikir banyak, gohlom rumpok ridha. Kadang rumpok ridha bak rhah WC. Nampak juga ridha kan ada pun. Nyang keujeuet ubé na kebaikan peubuet nyang meurumpok ridha Allah. Karena na ridha nyang geusembunyikan bak segala kebaikan. Hana teumpat. Nyang keudua, Allah geusöm murka bak segala maksiat. Ubé na maksiat tapeujeuôh karena na murka Allah nyang geusöm hana teumpat. Sekecil apapun murka maksiat, jauhkan karena na murka nyang geusöm. Tiga, Allah geusembunyikan aulia pada segala makhluk. Dum banyak makhluk na aulia nyang geusöm, tapi hana turi nyang teuh. Supaya sesama makhluk bèk menghina, bèk merendahkan, takot-takot aulia. Makanya takalon ureueng meutato, meusubang, bèk tapeurendah, takot-takot aulia kan. Na ureueng mantong teuduek mugreb bak keudè kupi boh. Nyang peuduek bèk teupeue kadang aulia. Kok na. Diarahkan. Diarahkan. Tapi bèk menghina gob, bèk mencaci gob. Karena nyang hakikat sombong merendah gob, nyang hakikat sombong. Jadi bèk merendah ureueng laén. Manusia. Manusia. Keujeuet Nabi watèe lewat jenazah Nabi geubeudôh. Sampai ditanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, keupeue neubeudôh nyan manyèt Yahudi nyan?" Kheun Nabi, "Manusia bukan?" "Manusia, ya, aku muliakan manusia." Makanya manusia nyoe dimuliakan, bèk direndahkan. Na ulama, beusurban, imamah. Ada nyang pakai-pakai bak ulèe nyang palet-palet, nyang itu di iku, nyang imamah. Ya, nyang model meunoe, nyoe burdah. Nah, nyang palet bak takue burdah, nyang tiep siblah utrah. Nyoe nan-nan, nyoe nan-nan. Bèk enteuk ureueng lagak lapék meja ureueng. Oh. Makanya gurèe-gurèe na geupakai-pakai bak bahô nyan nan-nan. Nyang palet-palet bak ulèe imamah, nyang palet bak takue utrah, nyang siblah burdah. Nan-nan. Makanya han tajeuet pakai meunan kaho. Ladôm jeuet tapakai, bukan dan dayah pakai aja na pupul untuk limbut-limbut. Nah, ladôm maka jih nyang gurèe-gurèe payah pakai, pulang uroe Jumat pakai. Nyang baca khutbah. Jadi hana hék munci. Jadi anak trok wah. Bang geu na ija nyoe. Oi, pai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nunggu, ya, watèe Jumat, ada. Uma bèk lôn. Mana nunggu? Nyoe ata awak nyoe tinggai bak kulah, kulah, kulah. Makanya beda nak meulakon. Tapi nyoe insya Allah 2 thôn teuk ka jeuet that. Amin. Karena nyoe penting tu. Ya, mana? Jadi ulama pakai imamah. Imamah bak ulèe, bajèe putéh, sulop lam glé, sulop. Jadi geutreun keunoe kota, jak mita bekal untuk peuék lam glé lom. Rupanya di keudè, di keudè di peukan, na aneuk muda meutato. Meutato. Iduek. Ci buet cit keudè nan, buet keudè nan. Oh, duek keudè. Sebaik-baik tempat lam dunia masjid, sejahat-jahat tempat pekan. Maka jih tamong lam masjid baca doa, tamong lam keudè pun baca doa. Wah, ka tajak-jak ulèe. Ah, berarti nyoe awak nyoe cabut. Oh, oh, betul. Makanya setiap jak u keudè baca doa. Ah, peue doa tamong lam keudè? Allahumma lakasum. Mabuk. Apa puasa? Nyoe tamong keudè, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Soe nyang baca nyan bak keudè-keudè, geubi pahala 1 juta biji-bijian pahala. Walaupun tajak u keudè hana tameubloe, tajak tadong mantong bak keudè lheueh tabaca nyan sigoe tawoe laju. Itanyong lé ureueng ho neujak pamita pahala. Makanya mak-mak biasa watèe geujak ngon suami seupôt, watèe lewat keudè geukheun bak lakoe, dong. Oh, hana dong, hana péng lôn. Inong keu idang kong ong bloe. Mapeue cit dong lah. Lheueh dong, treun laju, mat laju jaroe bak silah dah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Keu lakoe, bak seumbolo. Makanya cit jak beuet jameun neubeuet. Ikah bilong ka lakèe katem, keupeue katem ngon lôn. Nyoe kiban han kutem, nyoe keu nyoe keu cinta itu buta. Bukan. Makanya setiap jak bak pekan-pekan baca zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Nyan doa pekan. Meunyoe doa jak bak pesta, kadang na pesta gurèe-gurèe kan, baca barakallah. Beda kena bapak mohon doa restu. Doa ni doa. Ayo baca mohon doa. Kurang tu. Maka tulis barakallah. Banyak bak bintéh barakallah. Ikan dengan barakallah, bak bintéh barakallah. Peue makna barakallah? Barakallah. Tu boleh harus tanya peue makna barakallah. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ya kan? Nyang ka jeuet watèe bak pesta-pesta, gurèe-gurèe nyang ka jeuet keu gurèe ka na gundang bak pesta. Baca-baca zikir, baca barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ayo cocok bak pesta. Gob teungoh duek di pelaminan deungon senyum-senyum. Barakallah. Bèk gob teungoh senyum-senyum, kai gobnyan. Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Nyan dara barô meulinto pucat ateueh pelaminan. Wah, teungoh teunang-teunang lagu bila Izrail lagi. Nyan hana wada' syai' fil makan. Ya, maka teungoh pesta lagu baca barakallah. Maka nyan baca jak bak pesta barakallah. Meunyoe jak bak keudè, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan. Teungku, nyan dunia bak hari nujoh, Qul huwallahu ahad. Mak banyak takon, teungoh bubu. Bèk lé ka peucaya keu deungon boh-boh buyue dong aja. Takon beutôi-beutôi. Mak mantok boh meunok ka na meuhai gadoh. Nyang cok bu duek bak kursi, niet inan ka na geutuléh nan meugantung. Ya Allah, neupeutroh surah Ikhlas nyoe keupada almarhum Fulan binti Fulan, ya Allah. Ka beudah. Ya, bèk jak ya kuyuh bu gob doa dah. Minimal baca surat Ikhlas, jak bak nuju. Bukai lé.